Na ĩtw'ĩka eĩtĩte mũka ena kana ka, I think, 4 months. Mũka ena kana kanini. Na yu ĩkũlya ĩ, mũndũ ũsu syĩndũ ila ũyĩte, na tuna encourage kũya, eh? Yeah. But syĩndũ ila ũyĩte nĩ sya 3,000. Na menda aume na kyaũ? Na 100,000. 100,000, atatoa wapi? Ketha sya kũkũa i kĩndũ, nĩ issue. Ndasiona. Na nĩnendie ũndũ ũla Mheshimiwa Raila Odinga ũkũ argue that andũ ala maĩlĩte kwĩthĩa moviwe moyĩte mbesa sitonya ũtethya ene nthĩ. Mo makwatwa malekaw'a osu osu. Nũndũ mena mbesa sya kwĩkata, sya kũĩva bond. Sya kwĩtetea. Lakini mũndũ wĩna silingi, ai, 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 ai. Tulete kwanza tunini. Lakini mũndũ wĩna Mũndũ wosete tũsamũ tũini. Mũndũ caught my eye. Mũndũ ũyũ wĩna tũvesa, yani ũtena kĩndũ ona kĩmwe. Wĩkũlya nĩ Nancy Mwende ati. Aenda ũlĩkwa na mbesa mbingĩ. Ati kwĩsana. No, achana na hizo. Yu nĩ expect ya Raila Odinga anengane mbesa isu. Na on top of that, atĩe kwĩkĩta kana mwana ũũ nĩwekine. Yeah. Nũkwona? That is what we call ũtongoi sano. Yeah. Ti kũneena. Amo bail out. Yes. Na aimwatia ati a make sure that mwanake ũsu nĩwakwata wĩa ũtonya kwĩka atetheesye family ĩno yake. Nũkwona? Yes. Kyu nĩkyo twĩtaa kũtethya. Thank God, Sonko nĩndie nona vandũ nĩumĩlie na amũtetheesya. Na Sonko nĩkyo kĩtumi ũkathi ĩtunĩ, by the way. By the way, jamaa ũsu ethaya mũtongoi. Ti lazima ũketha wĩ wa constituency yake. Imagine. We osaoneka nĩ va. Nĩkũlikana mwĩ wa kana kamwe ngalĩko sya kũya Mbũi Nzaũ. Ona madam ũla walikĩte nini kĩw'ũnĩ kwa Mombasa. Nĩngĩtue ngwasya. Nĩngĩtue ngwasya yuyu. Atethasya mpaka na andũ angĩ. Anashughulika kila kitu. Pe kamwana kaa kamonzalio wasomethisye. Imagine. Kala katwie kake. Imagine. Rachel wa Nzeki no. Rachel Nzeki, Esther no. Unaona king'e cha sano yake zai. Rachel nĩ Nancy mũno na mbiu. Oscar Mwanzi akatenga lugha cia chua emthiro mitambo. Mtongo mwingine mwene vyũ. Ũyũ nĩ Christopher Mwendwa. Shabiki wa Carlos Matata akasema mtangasi mwetangina kuona niko kwa laini ya mafuta kisha niende Safaricom. Wa Kenya yani, amutambie. Iwe maũndũ asu elĩ. Imagine. Na thũkũmĩthĩtwe nĩ the serikali. Aumire kwa na yuma bwathi akatuma laini ĩngĩ ndukani. Kwa Safaricom. Athoe mauta. Athoe thĩia. Yu auma atumĩte laini. Yu sano kĩndũ kĩla yu sad nĩ ati. Anywe mauta, nĩ kenda akatuma laini ĩngĩ kwa Safaricom, nĩ kenda akatume laini ĩngĩ supermarket. Kĩndũ kĩla kĩthũku zaidi nĩ ati sana. Ona no wĩkale vo mautani for 2 hours, na ũkũvike ũwe nĩ mathela. Yes. No nĩ ũndũ la andũ, no nĩ mũndũ maũkũlya, nĩ ũla weesĩ kana si womwe andũ me ngalĩ no monekane matembete na mĩtũngi ta Masai ithoote ndawa ya mĩtĩ. By the way, nĩguo ũtiie ngalĩ. Imagine. Rachel Zekia say, "Look well, darling. Thanks kwa kutii." Thanks. Now, which is which? Tuna Rachel Nzeki, tuna Nancy. Pape, tuna Nancy. Now, which is which? Kĩmĩtũ Junior ketheka sana. Anyway, karibuni sana, nĩ kana tũkwatenie vamwe, ai saa 11 nĩsyavika, kwani tũthonea na atithi? Aya, saa 11. Ũtialĩ na ndatĩka 23 kwatithia mavoko kwa ũkuvĩ mwĩthukĩĩsya. Na kuma kũndĩ tũtũlĩkanĩle nĩ wa maũndũ ma TBT. Nyie nĩtawa Kamwetangi. Na kanita Stano. Mother,